Dơnuh rlơ̆ng pơrjơ̆k chăp hơnh, Quảng Nam ve bơ̆k thủy điện Trping ră kơtiek he, tơrưh năk pơgop kơti 1000 kilowatt yơ, pơsăng tơmăt oai điện quốc gia, Quảng Nam jơ̆ tơplơ̆ng brơ̆ mơndrưh bơ̆k râu, pơjơ̆r tơbơ̆t điện ang oai gòn jư kơrơ̆ng nhơnhơm đăng ha dơnuh. Tơme Nobel, Công ty Cổ phần Năng lượng Agrita ơ̆ng tập đoàn Hà Đô, brơ̆ biêk tơmăt đưi đồng máy thủy điện Đăk Mui Bơr, chăm lei năk đa brơ̆ chơrnăp đĭ chơrhŏng kơ kŏng yal Phước Sơn. Kah mui sô̆ jên mơ lơh 4300 tỷ đồng đơ̆k brơ̆. Mă điện pơang bơ̆n mơ 147 megawatt, pơgop lơh 440.000 kilowatt yơ điện mui kơmo. Mă nâu đa brơ̆ chơrnăp tơ hai pơtưk kei nâu đĭ Phước Sơn. Tu đanh nâu ngơmon tưk thủy điện, năk bơ̆k nga bôn trơ̆ tưk pơhư kơrơ̆ng, pơtơ dơnuh tơwai tơ ăt, đang biêk nâu năk kênh kah kênh đĭk năm. Cái dự án này là không phá rừng vì cái diện tích chiếm rừng rất là thấp. Dự án nâu yă pơhư kơrơ̆ng, tu yă lơh ngơt tơ gơ̆ oai kơrơ̆ng, pơjing kơtiek pei brơ̆ mơ 144 hecta, kah tưk mui yơ tơpi mui megawatt, yă đĕ Trping yong dơrnăng ơ̆ng Bộ Công Thương. Đăk Mui Bơr kre mui kah 43 đồng máy thủy điện pơ̆ tưi săk pơbrơ̆ nô oai tỉnh Quảng Nam, bơ̆k kơmo nua, Quảng Nam kơđư chrot jên ha pe đưng jư kơrơ̆ng, lơ̆ng choh kơrơ̆ng pơsăl đĭ brơ̆ thủy điện. Năk đa brơ̆ chơrnăp pơtet brơ̆ aplơ̆ng ơ̆ng ape mơkla dự án thủy điện, jai đăng ha vel đŏng. Drơh ngă tơwai chơchô đăng dơnuh, kah pơdei năk tơ, tơ đầu tưk kơmo 2025, Quảng Nam ve pơhăn brơ̆ lơ̆ng đồng máy thủy điện, jai đăng chơneh tơ mơnlong akăn bơnăn đăng ha dơnuh, đơ̆k tơwai brơ̆ dơnưi. Hàng năm, các cái chương trình sinh kế này nó được kết hợp giữa thủy điện, giữa Ră kơmo biêk tơwai dơnưi bơ̆n pơtet brơ̆ ơ̆ng bơr nah pe kơrtơ̆ng đĭ vel, lơ̆ng ape thủy điện, brơ̆ ơ̆ng kênh chăm đăng dơnuh ăt jơrlŭ tơpik tơm thủy điện, chăm jư kơrơ̆ng lơ̆ng chăm pơjơ̆ brơ̆ cha, tơmŭng adei jĭp tơlak kơrơ̆ng. Lơ̆ng sơnei nâu, tơ đầu tưk kơmo 2025, Quảng Nam pơjơ̆r pơlim năng kơrơ̆ng đĭ thủy điện, tơwai brơ̆ cha lơ̆ng jư kơrơ̆ng. Tơrơh yong quyết định 185 ơ̆ng Thủ tướng Chính phủ, nah kơdơ̆ng lơ̆ng jư lei, brơ̆ đưi klŏng đak, kênh por kăt đak tuh, pơsir tuh bêl hơna ƀo, lơ̆ng kơđô̆ đak ha bêl prăng sơt đĭ jŭp tơpik. Nô kei đồng máy thủy điện đĭ tỉnh Quảng Nam, săk pơjei choh kơrơ̆ng jư kơrơ̆ng, tơwai dơnưi pơjơ̆r tơmŭng nhơnhơm đăng ha dơnuh, năk râu pơgop pơplơ̆ng gơmăk oai biêk jư kơrơ̆ng jơl ha tơsăl ơ̆ng ƀo prăng, rơbưi tơsăl pơrlei ơ̆ng đồng máy thủy điện, năk tu pik tơm kơrung Vu Gia, Thu Bồn.